Udah. Cukup sekian dan terima kasih. Ketawa aja aku mau lewat. Ya. Dagli. Ya pasti lu muatan paling banyak sini ya. Makanya aku buat dusun satu aja karena aku tahu karena jebol. Terakhir saya yang liwat satu jebol. Jangan tembak pelan aja. Adeng baik. Ya, Adeng baik. ya. Jangan injak kopling. Ya. Tarik. Udah. Cukup sekian dan terima kasih. Mundur. Udah peringatan. Sabar. Nembak mata tuh kayak gini tuh. Matanya supir tahe. Gol. Trauma bro, biasa lah. Ya. Mau 3 anak kubur. Punya laki aku baru perempuan enggak? Putus aman kan ini? Ini aku punya mati juga yang seling ini. Oh, sialang itu telingnya lebih panjang besar. Apa? Seling? Masa? Kenapa? Ada apa? Besar lagi. Besar, panjang. Itu di bawah. Nah sini kan. Kuat lagi. Hah? Kuat lagi. Kuat. Kau ini takut sekali. Tangan sih. Tangan tidak. Tang kemana? Ada.